A kandina n sani bi niŋ ma lahaʒibisi. Di chɛ ka bɛ piri a yomayoma, a nya a ni kana kandi shɛli maa ni. N yi ti lan nya a lala, a na mi nya ka nir kpi ka lan labi kpi. Pali nyɛla ni daadam lan ti kani ka o di o fali zaɣila siɣi o lana, karimi ka yɛtɔɣa ŋɔ ti ʒi a zuɣu ni, ka di nyɛla a yɛn mali li mi maandi biɛhigu. A yi di a lan fali ka kɔŋ ni a zaŋ li duhi o yuli, ka di nyɛla fitiina ka a yɛn mali li kpaŋsira, din ŋuna a yuli kɔyi ni o ma ni daa yɛn kani, o daa yɛl o ni o miri dahin shɛli kam, ka o ti chɛ ka o nyini ti a bihi vuhi. Hal shɛli a ni chaŋ ti kpuɣi ma, di ni chɛ ka m mina ti ŋmanila sɔɣu ni buɣim. Di chirisiri ma n tuma shee. Di kpihim Shiitaani. N kpihim Shiitaani, ma mi tam shɛli. N ta. Ka ti o gba. A'uuzu billahi mina shaitaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim. Salima ni du m-ba shɛli ka o mabihi niŋgbuna kɔŋ ba maabu m-bala. Salima bi nya ŋmaangi tia dubu ka bɔri ni o nya o sheebu. A bi mi yɛlli pilli, a yi wula zabiri di zabili. Ya saa yi ti mi wuuni, bɛ bi booni o shee n-saa. Binshɛɣu kam malila di saha. Zaŋmi suhir o, di yi neegi, a yobu maa ni niŋ. Salima deli putɔɣu zim din kam bɔri ni a doli na ka ti nya o ni vaai bee o ku vaai. Di ni nyɛ mapiligu tɔbu 3 and 4. Ka nyina va m-pali noli n-nyɛ dimaŋa. M mi na daalikauli n-nyɛ mi a ni bɔri binshɛɣukam dini ka n yɛn tira. Amaa Sheetɔani gba nyɛla ninvuɣ so ti ni lan zaŋ pahi ti tuma shee ka ti min o tumda. Kama o ka yaa ti paɣi Duuma maa. Bɛ piriba moshi kaman halli a halli maa bi viɛla. Taba biɛhigu, a biɛhigu ŋɔ ŋuna din wuhiri n-daŋ. Bɛ piriba moshi kaman halli a halli maa bi viɛla. Bɔhimmi champaŋ ka so gba sa champaŋa biɛni ya. Di ni nyɛ mabiligu tɔbu 3 and 4 bɔhindi yɛla a mi bɛn kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ bɔbili maa be Aʒi Mariam sani ka o ba daansi ni mali haliya karim zɔŋ la ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Mabiligu tɔbu 3 and 4. Biɛli. Biɛli.